Di cwiṭ useqdec-agi d-sseqdaceɣ ɣef tektiwin, tamusni n Leqbayel, ttruḥuɣ gar isefra n Ṭaleb Rabaḥ d Ayt Mangellat ɛla ḥsab n wayen sliɣ di lweqt iɛeddan. D sin icennayen myeḥmalen mliḥ, ttemqadaren mliḥ. Ṭaleb Rabaḥ yecna ɣef Ayt Mangellat, yeqqar-as: "A win d-itebɛen later-iw." U Ayt Mangellat yettqadar-it, yeqqar-as: "Lukan mačči d tagambart n Ṭaleb Rabaḥ, lmusiqa d ccna n Ṭaleb Rabaḥ, ahat ur ḥemmleɣ ara ccna, ur ttuɣaleɣ ara d acennay." Iḍef ara yemmet Ṭaleb Rabaḥ, win iruḥen ɣer ɣur-s ad s-yini abrid aneggaru bqa ɛla xir, d Ayt Mangellat d Bujemɛa Rabaḥ, d nutni i ten-iwalan kra n sswayeɛ kan qbel Ṭaleb Rabaḥ ad yaweḍ ɣer irebbi n Rebbi. Di la vidéo iɛeddan hedreɣ-d ɣef l'album i yexdem Ayt Mangellat di 79, en 79. Rebɛa wawalen i fi d-hedreɣ n Ccix Muḥend Ulḥusin, meɛna yessufeɣ-iten-id, yefka-yasen lqima, yeskcem-iten daxel n tektiwin akked l'album-ines, icebbeḥ-iten, yerra-ten-id bac ad sen-slen Leqbayel n wass-a. Ass-agi ad d-hedreɣ ɣef rebɛa wawalen diɣen, meɛna n Ayt Mangellat, i yexdem deg yiwen n l'album di 78, aseggas uqbel, l'album imi yeqqar Aɛeṭṭar. L'album-agi yesɛa rebɛa tuɣac kan. Meɛna ɣas akken ur nezmir ara ad nextir gar les albums iqdimen n Ayt Mangellat, l'album-agi yesɛa amkan weḥd-s. Yesɛa amkan weḥd-s xaṭer yal awal tzemreḍ ad tketbeḍ taktabt. Qwant tektiwin yelhan, mačči ḥaca i Leqbayel, i ɣ-d-yesmektayen d acu i d ṣṣwab n Leqbayel, d amek i ttxemmimen, amek tudert-nsen. Ɣef wayagi, mi ara d-sqedceɣ ɣef Ṭaleb Rabaḥ neɣ ɣef Ayt Mangellat, neɣ balak yiwwas ɣef icennayen nniḍen iqdimen, mačči d kan ad d-hedreɣ fell-asen, ɛla xaṭer d lemri n tmurt n Leqbayel, d isefra-yagini, qbel ad d-tekcem la modernité, qbel ad zwarin anda yellan di berra, ttawin-d ḥaca ayen i d-ifka wakal d tmusni n tmurt n Leqbayel. Dagini, Ayt Mangellat, rebɛa tuɣac-agi merra, tous les thèmes qu'il a traités, iban belli yesseqdec aṭas ɣef wawalen-agi. Mi ara tesleḍ d'ailleurs i l'album merra, s leɛqel, avec méditation, ad tɛerḍeḍ ad tfehmeḍ, ad tafeḍ, am akken i d-nniɣ, yal awal tzemreḍ ad tketbeḍ fell-as taktabt, u ad as-tiniḍ mačči d lɛebd i ixedmen isefra-agi. Ad s-tiniḍ, c'est une inspiration, d lɛebd i s-d-ittdiktin, ad tafeḍ d lejdud, d lejdud Ayt Mangellat ara d-ihedder tiktiwin n lejdud, deg wakken yecbeḥ, ama d la forme, le style, isefra, awalen yextar, amek i ten-isbab, ama d le fond, tiktiwin i d-yefka. L'album ibeddu ɣef yiwet ucewwiq i yeqqar Semmaḥet-as. Mbeɛd mi ara d-hedreɣ ɣef rebɛa wawalen-agi, ad ẓreɣ, ad d-iniɣ anwa lɛebd-agi i Ayt Mangellat yettruḥu yettwali lɣaci, yeqqar-as semmaḥet-as meskin. Acewwiq-agi amezwaru yeččur d tiktiwin yelhan. Deg ucewwiq-agi, ihi, llant kra des expressions, nnan-as ruḥ-d s wadda ad ak-d-iban d asawen. Ma ineqq usaru n leḥrir, ineqq ula d aseɣwen. Deg usefru-agi diɣen i s-yeqqar lmenṭeq ur tesɛiḍ wara t-inɣen, wamma d lɛebd yettmettat, wa asefru yettfakka, waqila xir lmenṭeq, ini-t-id qbel ar kifat. Ad nẓer belli awal-agi d-yenna Ayt Mangellat di 78, Ṭaher Ǧaɛut yenna-t-id mi yeḍra ubaxix di Lezzayer, iseggasen mbeɛd, 21, 30 n sna mbeɛd, ad neɛreḍ ad nefhem acuɣer Ayt Mangellat yenna-t-id di 78 u Ṭaher Ǧaɛut yenna-t-id mbeɛd. Asefru wis sin d tayri. Mɛa tayri mačči d am kra ifennayen-nni n ṛṛay, tellement je t'aime, je pense à toi. C'est de la philosophie, c'est de la haute pensée. Dagi i s-yeqqar i tmeṭṭut, ma tenwiḍ fell-am ttruɣ, ad tǧeɛleḍ medden akk ttrun fell-am. Ma twalaḍ fell-am ttruɣ, ad tǧeɛleḍ medden akk ttrun fell-am, xaṭi, ḥaca nekk i yettrun fell-am. Ruḥ eǧǧ-iyi ma teɛyiḍ, ad tafeḍ wi deg-m teɛyiḍ. Dagini d lmeɛna, yeɛni, tayri. Yella, yeɛni, leḥwayeǧ yessefhamen di tayri. Amek lɛebd, ama d argaz ama d tameṭṭut, Lɛebd nniḍen iḥemmel, argaz iḥemmlen tameṭṭut nniḍen, lukan tameṭṭut-agi weḥd-s ulac-itt, am akken ddunit d tilemt, ɣas akken llan imelyaren n tlawin. Ruḥ keččini fhem-itt. Lɛebd tḥemmleḍ, il n'est pas interchangeable. Mačči d am tektabt, truḥ-ak tektabt, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ tayeḍ. D ayen yesseɛjaben. U diɣen akken mi ara s-yini i tmeṭṭut-agi, zzher-im la yettruẓ aẓru, neɣ iga abrid di lebḥer. Atan zzher-im ad yecbu Sidna Musa ileḥḥun di lebḥer, ɣef uḍar. Mi mebla tayri-inu ur tesɛiḍ ara lqima. Yerna d tidet. Lɛebd, mi ara t-iḥemmel yiwen, ad teẓreḍ amek i l'idéalise, amek i s-ittak lqima, u ɣer lɛibad nniḍen ur yesɛi ara akk lqima. D ayen, yeɛni, yessewhamen, c'est la réalité. Meɛna Ṛebbi ixeddem leḥwayeǧ akken ilaq, ɛla xaṭer lukan lɛibad merra ad ḥemmlen yiwen lɛebd, ad msenɣen fell-as. Lukan tilawin akk ad ḥemmlent yiwen urgaz, neɣ irgazen akk ad ḥemmlen yiwet tmeṭṭut, akkagi, yal yiwen ad ifek lqima, leḥmala, i yiwen n lɛebd i iḥemmel. U netta diɣen ad yesɛu lmeɛna, ad yesɛu leqder, ad yaf belli weḥd-s deg wallen n win t-iḥemmlen. U llant aṭas n tektiwin nniḍen diɣen i d-yenna di taɣect-agi. Taɣect tis tlata, aɛeṭṭar. Taɣect tis tlata-agi, il y a plein d'ambiguïté. C'est une énigme. Ilaq ad tesqedceḍ ɣef kra n wawal, ɣef kra n usefru d-yenna daxel-is. Xaṭer il procède par allusion. Ur d-yenni ara leḥwayeǧ kan akka ɛinani. U deg usefru-agi, ibeddun, ssarmeɣ, urgaɣ belli ṭṭejra n leḥlu ad d-tgem, ad tuɣal s amkan-is. Urgaɣ idurar ad kfun fell-asen lehmum, ad ikkes wagris fell-asen. Meɛna bac ad naweḍ ar wa, llan aṭas iɣeblan, u iɣeblan-agi mačči d iɣeblan n uɛdaw, d iɣeblan daxel n tegmat, daxel n lɛibad yettnaɣen bac ad ssawḍen ar ṭṭejra-agi ad teḥlu. U deg usefru-agi, di 78, i d-yenna awal, ad s-tiniḍ c'est une prophétie, ɣef wayen nettɛic ass-a. Lemḥibba-nsen d asawen, tamusni-nsen d aɣilif. L'album yettfaka s yiwet n taɣect, argaz temmut-as tmeṭṭut ɛzizen fell-as. Taɣect-agi tettseḥḥir. Taɣect-agi deg wakken elle est réaliste, lɛebd argaz ad yeqqim, on peut faire une expérience, Ad yeqqim, tameṭṭut i iḥemmel, zzwaǧ-is ɛzizen fell-as, d ṛṛuḥ-is, teṭṭer ṭṭerf-is, ur tt-yuɣ wara, labas, bxir. Ad isel i taɣect, a lukan s les écouteurs ad iqmec allen-is. Taɣect deg wakken tettseḥḥir, deg wakken la poésie est réaliste, lɛebd-agi ad yettɣil tameṭṭut-is temmut, ulac-itt. Ad tweḥdeḍ amek i yesbab awalen, amek yal awal yewzen, yal awal, ẓẓay, u asefru merra yettseḥḥir. Iḥekku-d amek i yesla belli temmut, amek i yewweḍ ar ɣur-s yufa-tt di lkettan, d acu i yeḍran mbeɛd. I taɣect-agi i yeqqar, deg uzniq mi ara beddeɣ tullas ttmaqaleɣ-tent. Wahayt ma yella di taddart-ik tettɣimiḍ deg ubrid bac ad teẓreḍ tullas, hak lxeṭṭi, ad tefkeḍ lxeṭṭiyya, lḥeqq. Ma amek i ikemmel? Deg uzniq mi ara beddeɣ tullas ttmaqaleɣ-tent, mačči d abeddel i beddleɣ, d udem-im i ttnadiɣ ɣur-sent. Di taɣect-agi diɣen i yeqqar, ma yenna-d Ṛebbi tjehleḍ, ad s-iniɣ teggeḍ ddnub. Yiwen ubrid sliɣ i, dans une émission, waqila, ur cfiɣ ara mliḥ, waqila c'est sur Berbère TV, ixedmen ɣef la laïcité, un concept fourre-tout, hein, yiwen anwa i d-yennan, ur cfiɣ ara anwa wa, belli, nekkni on est laïque, Ayt Mangellat, ayen fehmeɣ, ma cfiɣ mliḥ, yekfer, yenna-d belli ma yenna-d Rebbi tjehleḍ, a s-iniɣ teggeḍ ddnub, ur tesɛiḍ wi s-yennan acemmek. Wagi d tidet, nniɣ-t-id di la vidéo n tayri n Leqbayel, belli Leqbayel xeddmen lxilaf gar asefru, d wayen yellan d tidet di tejmaɛt neɣ di taddart. Lameɛna dagini, ɣas, ur d-heddreɣ ara nekkini ɣef tudert n tidet, n Ayt Mangellat, ayen yeɛnan akk des choses personnelles, liman, Ayt Mangellat yumen neɣ ur yumin ara, Meɛṭub yumen neɣ ur yumin ara, d ineslem neɣ mačči d ineslem, xaṭi wigini ur d-heddreɣ ara fell-asen, dagi ad d-hedreɣ ɣef tmedyazt. Dagi amedyaz d-yennan asefru-agi ur yekfir ara, lukan yekfir. Mačči d Ṛebbi, ur yessin ara Ṛebbi, mačči d Ṛebbi i d-yettaken tudert, i d-yettaken lmut. Ayɣer ay ilum fell-as? Ma ilum ɣef Ṛebbi, ɛla xaṭer yeẓra d Ṛebbi i d-yettaken tudert, i d-yettaken lmut. Ur yesbir ara meskin. Mi ara teẓreḍ taɣect, keččini ad tesleḍ ur tṣebbreḍ ara. Xlef ɛad-ik win tt-id-yennan. Ayt Mangellat di taɣect nniḍen, iga Ṛebbi yefka-as tameṭṭut yettfeǧǧiǧen wul-is, yessefraḥen allen-is, ittṣebbiḥ Ṛebbi. Di taɣect-a zzin arqaq, tbeddu s yiwen ucewwiq listiqbar ibeddun s wawal-agi, ṣebḥan i ixeddem uxellaq win tt-iẓran ad yessefru. Di taɣect iga Ṛebbi yefka-as tameṭṭut yessefraḥen ul-is. Ṣebḥan i yexdem uxellaq win tt-iẓran ad yessefru. Di taɣect i s-yewwi tameṭṭut-nni, ur yesbir ara meskin. Ma yenna-d Ṛebbi tjehleḍ, ad s-iniɣ teggiḍ ddnub. Ad d-sɛeddiɣ un court extrait di taɣect tamezwarut, i fi d-ihedder ɣef rebɛa wawalen-nni i ɣer ad d-uɣaleɣ, sɛan lmeɛna d tameqqrant, ama i Leqbayel n yiḍelli, ama i Leqbayel n wass-a, ama i ddunit kamel. Ad nẓer amek i t-id-nnan diɣen les philosophes iberraniyen, ad teẓrem lqima n wawalen Ayt Mangellat. Semmḥet-as mi yedderɣel, sdaxel i la d-yettwali. Deg wul-is ayen yenḍel d ayen ur neḥwaǧ tamuɣli. Ma tebɣam tebrek temlel, ceḍḥet netta ad iɣelli. Rebɛa wawalen, semmḥet-as mi yedderɣel, sdaxel i la d-yettwali. Rebɛa wawalen-agi weḥd-sen, tzemreḍ ad txedmeḍ, c'est un sujet de bac. Ama ɣef la littérature berbère, ama ɣef la philosophie internationale. Kteb-it akken k-ihwa, terjem-it akken k-ihwa. S taɛrabt, s trumit, s tegnizit, semmḥet-as mi yedderɣel, sdaxel i la d-yettwali. Nnan-d imusnawen, mi ara d-hedreɣ ɣef tmusni, llant snat tmusni ur ilaq ara ad tent-nettu. Tella tmusni, c'est la science exacte, les maths, la physique, la chimie. Tella tmusni nniḍen, d tamusni n wul. C'est la métaphysique, c'est la philosophie. D ayen akk yeɛnan ayen i fi heddren lɣaci, ur zmireḍ ara ad t-tafeḍ, ad t-id-tbeggneḍ s la preuve, s les sciences exactes. Leḥmala, tayri. Nnan-d imusnawen, s la science exacte, nekk ad hedreɣ ɣef snat tmusniwin dagini, belli akter n 80% n wayen yellan di ddunit, iderg i tiṭ, ur t-nettwali ara s tiṭ. Lemtel, il y a des planètes géantes, meɛna beɛdent aṭas ur tent-nettwali ara, snulfan-d le télescope. Llant leḥwayeǧ mecṭuḥit mliḥ, ur tent-nettwali ara, snulfan-d amicroscope. Llant leḥwayeǧ nniḍen diɣen, l'ADN, la cellule et tout, iɛedda deg umicroscope akken nniḍen bac ad twalin, c'est d'autres matériaux i d-snulfan, d'autres outils, d'autres appareils. Meɛna les appareils-agi akk, ur tettwaliḍ ara yes lmalayka, ur tettwaliḍ ara iɛessasen, ur tettwaliḍ ara ssaddat, ur tettwaliḍ ara leḥmala, ur tettwaliḍ ara tayri, ur tetteccareḍ ara yis-sen, llan igad yettcaren. Akka am Ayt Mangellat, Ccix Muḥend Ulḥusin d wiyiḍ. U leḥwayeǧ-agi akk ur tettwaliḍ ara s wallen, ḥaca s wul ara tettwaliḍ. U ɣef wayagi, lemtel Saint-Exupéry, un très grand écrivain français, mačči kan d amyaru yettaru, c'est pas seulement un écrivain, c'est un humaniste, un moraliste, Terre des hommes, Vol de nuit, yekteb aṭas n tektabin. Taktabt tameqqrant mechuren merra, c'est Le Petit Prince. Aṭas n lemtul i yellan daxel-is, am tid n Ccix Muḥend Ulḥusin, irkul i yellan daxel n tektabt-agi. D netta i s-yeqqaren, On ne voit l'essentiel qu'avec le cœur. Kra n wayen yesɛan lmeɛna di ddunit, lɛebd ur yezmir ara ad t-iwali s wallen-is ḥaca s wul. Ur din ara tḥusseḍ, mačči d liḥsas i f-id-nhedder, d awali. On ne voit l'essentiel qu'avec le cœur. U Leqran, u ma heddreɣ-d ɣef Leqran, xaṭer ur ssineɣ ara ddyanat nniḍen, la Bible neɣ la Torah neɣ wama tella d-hedreɣ diɣen, muqadarit akk. Leqran yeqqar-d, lɛebd ma iḍlel akk, mačči d allen-is i yedreɣlen, d ul i yedreɣlen. Mi ara yedderɣel wul, Allah ɣaleb. Lɛebd iruḥ deg-sent. Dagi Ayt Mangellat, semmeḥt-as mi yedderɣel, sdaxel i la d-yettwali. Lɛebd i f-id-ihedder, ara yettwali sdaxel, yettwali s wul-is. Meɛna lɛibad-agi yettwalin s wul, mačči d aṭas, d imesqaɛ. Il y a un principe général, am akken t-id-nniɣ di la vidéo kan iɛeddan, awal n Ccix Muḥend Ulḥusin deg Ayt Mangellat, Xellun-tt 10, iḥeyya-tt-id yiwen. Kra n lɛibad ixeddmen ayen lhan meqqer, ttbeddilen udem i tmurt neɣ i ddunit, neɣ ttwalin s wulawen-nsen, bac ad xedmen leḥwayeǧ-agi timeqqranin, d imesqaɛ, drus deg-sen. U aṭas n lɣaci ur ẓrin ara même pas belli tzemreḍ ad twaliḍ s wul. Ɣef wayagi, Saint-Exupéry yesmekta-t-id. Yelha wayen d-yenna Saint-Exupéry. Llan lɛibad ur ẓrin ara belli tzemreḍ ad twaliḍ s wul neɣ tella tmeẓra deg wul. Netta mi t-id-yenna, xaṭer yeẓra belli neẓra, nezmer ad nettwali s wul, yelha wayen d-yenna, xaṭer yesɛa tamussni tameqqrant, if i d-yewweḍ ɣer tikti-agi. Mɛa Ayt Mangellat iɛedda akkin deg wayen d-yenna Saint-Exupéry. Ɛla xaṭer di ddunit, mi ara tili ddunit tleḥḥu ɣef uḍar, ur ttxemmimen lɣaci s uqerruy, s wallaɣ. Le monde fonctionne normalement. Ad tafeḍ, lɛibad-agi yesɛan tamusni, am nekni i tmurt n Leqbayel, nezmer ad d-nini d amɣar azemni. Amɣar azemni mačči d kan d win tettiferrun, mi d win yettwalin s wul, ayen ur ttwalin ara wiyiḍ. Lukan lɣaci akk ttwalin ayen yettwali netta, ur ttruḥun ara ɣer ɣur-sen ad s-inin nesɛa aɣbel, fru-yaɣ-t. Muqadar, umeɛna ttabaɛen-t. Wagi mi ara tili lḥala, ça marche normalement. Meɛna mi ara yili lweqt lhul, igi ddunit tleḥḥu f uqerruy, ttxemmimen lɣaci s iḍarren. Leqbayel ad k-inin yeqqel uqelmun s iḍarren. Di lweqt-agi, Amɣar azemni, mačči d kan meḥqur, ur smeḥsisen ara, mɛad yuɣal d netta i yedreɣlen. D netta i yedreɣlen, d amɣar azemni i yedreɣlen. Lḥeqq ad yuɣal d lbaṭel. Tidet ad tuɣal d lekdeb. Ad d-yaweḍ lweqt yuɛren akteṛ, mačči d kan lḥeqq ad yuɣal d lbaṭel, lḥeqq ad issuter ssmaḥ i lbaṭel. D netta i iḍelmen. Tidet ad tessuter ssmaḥ i lekdeb, d nettat i iḍelmen. Wa amɣar azemni ad issuter ssmaḥ i win yedreɣlen, xaṭer d netta i d aderɣal. Semmeḥt-as mi yedderɣel sdaxel i la d-yettwali. Twalam amek? Ayt Mangellat yenna-d leḥwayeǧ, xaṭer iwala-t deg yiwen n lweqt, neɣ deg yiwet n tmurt. Ihi, Saint-Exupéry ur s-ixemmem ara. Saint-Exupéry ixemmem-d une règle, déjà tlaq tmussni tameqqrant bac ad tt-id-tiniḍ, bac ad tt-tissineḍ. Ayt Mangellat iɛedda di tmussni-agi bac ad d-yini lweqt igi tamussni-agi ttun-tt lɣaci. Semmeḥt-as mi yedderɣel sdaxel i la d-yettwali. Il y a un malentendu gar umɣar azemni-agi d watmaten-is. Tuɛer ddunit. Amek, ad uɣaleɣ ɣer kra n wawalen i d-hedreɣ déjà fell-asen di taɣect-agi, i d-ittbegginen belli Ayt Mangellat-agi d amɣar azemni. Yettwali leḥwayeǧ di 78 mazal ur ḍrint ara. Xaṭer igad akka yettwalin s wul, llant tlata tmusniwin sɛant-tent. Tamezwarut, ttwalin leḥwayeǧ, ttwalin medden, meɛna ttwalin-tent akken ilaq lḥal, ur zmireḍ ara ad temanipuliḍ. Aɣbel akk yeɛnan les sociétés, igduden, c'est qu'ils sont manipulables. Deg wasmi tebda ddunit. Bush as-yenna ad nruḥ ɣer Lɛiraq bac ad nawi la démocratie. Imarikanen akk ay ad nruḥ, ad nruḥ ad nawi la démocratie. Ad nessedrem yiwet n tmurt, a lukan d lateṛt-nsen. Ur lɣaci ad amnen. Amɣar azemni ur tɣelleḍ ara. Yettwali leḥwayeǧ ttwalin-t lɣaci, meɛna netta ur iɣelleḍ ara. Tamusni tamezwarut. Tamusni tis snat, amɣar azemni, wigad yettwalin s wul, zemren ad walin leḥwayeǧ ur t-ttwalin ara wiyiḍ. Xaṭer yettwali s wul. Lḥaǧa tis tlata, ttcaren, ttwalin leḥwayeǧ mazal ur d-wwiḍent ara. Ad d-taweḍ ahat 20 neɣ 30 sna mbeɛd. U leḥwayeǧ-agi timeẓra n wul, tzemreḍ même ad tafeḍ ulukan di tayri. Ad tafeḍ amɣar d temɣart myeḥmalen, ɛacen akken ilaq lḥal, ɣas sɛan iɣeblan, ɣas ahat ttnaɣen cwiṭ cwiṭ ass d wass, meɛna myeḥmalen, ssnen d acu d leqder n ddunit, d acu d leqder n zzwaǧ, d acu d leqder n twacult. 30 sna mbeɛd, tameṭṭut-is tuɣal d tamɣart. Lukan d-tawiḍ un appareil photo, akken ara iwalin ayen ttwalint wallen, ad d-weṣfen udem-is d tamɣart, d udem n temɣart. Ɣas tesɛa sser, ɣas d udem n ljennet, meɛna d udem n temɣart. Balak argaz-is mi ara tt-iwali, ad yettwali udem n teqcict n 20 sna. Acuɣer? Yerna d tidet. Acuɣer? Ɛla xaṭer yettwali-tt s wallen n wul. Mačči s wallen-agi nniḍen. Dagini, Ayt Mangellat iban d amɣar azemni. Yenna-d leḥwayeǧ di 78, mazal ur llint ara imiren. Lemtel awal, awal-nni, waqila xir lmenṭaq ini-t-id qbel ar kifat. Deg usefru, di taɣect acewwiq amezwaru, llan sin isefra. Asefru amezwaru i yeqqar i lɛebd, ɣur-k ma tebɣiḍ ad d-tneṭqeḍ yuɛer lḥal, tzemreḍ ad temmteḍ. U deg usefru wis sin ikemmlen asefru amezwaru, i s-yeqqar, ma textareḍ ad d-thedreḍ ad temmteḍ, ini-d awal yesɛan lmeɛna, mačči d rregma ara d-tregmeḍ. Ini-d awal ur zmiren ara ad t-nɣen, ad yeqqim deg umkan-ik. Lmenṭeq yiwen ur t-ineqq, wamma g lɛebd yettmettat. Awal yettfakka, waqila xir lmenṭeq ini-t-id qbel ar k-ifat. Dagi Ayt Mangellat, il a pris position, s yenna ara hder neɣ ur hedder ara, xdem ayen k-yehwan. Xir lmenṭeq ini-t-id qbel ar k-ifat. D awal-agi i d-yenna Ṭaher Ǧaɛut asmi yekker ubaxix di tmurt n Lezzayer. 30 sna mbeɛd. Ma tessusmeḍ ad temmteḍ, ma thedreḍ ad temmteḍ, ini-t-id temmteḍ, nṭeq temmteḍ. Awal-agi mechuṛ merra di ddunit, aṭas di Fransa, uyagi di Lezzayer. Yenna-t-id s trumit. Acuɣer, Ṭaher Ǧaɛut, ad t-irḥem Rebbi, yenna-t-id mi yekker ubaxix, Ayt Mangellat, ad s-iseɣzef Rebbi di leɛmer, yenna-t-id 30 sna uqbel. Mačči d asserxes i sserxseɣ i Ṭaher Ǧaɛut, xaṭi, xaṭer yal yiwen d lxedma-s. I sin sɛan tamusni tameqqrant. I sin, yal yiwen deg-sen yesɛa tamusni ɛla ḥsab lxedma-ines, ɛla ḥsab wayen i ixeddem di ddunit. Ṭaher Ǧaɛut, c'est un militant de terrain, c'est un journaliste. Netta bda di lxedma-s tlaq tmusni tameqqrant bac ad iẓer leḥwayeǧ iḍerrun sans être manipulé, bac ad t-iwali akken ilaq lḥal. Ɛla xaṭer yesɛa tamusni-agi yettwalin ayen iḍerrun, i d-yenna awal-agi. Meɛna Ayt Mangellat, c'est pas un militant de terrain, ki d-yenna, je suis pas un militant politique, nekkini, je suis pas un militant de terrain. Il est pas un journaliste. D amedyaz, d amɣar azemni. D abudali en quelque sorte, quoi. Iqqar-d ayen s-d-ittruḥun, ayen yettwali s wul. Ɣef wayagi, Ayt Mangellat yenna-d 30 sna di 78, ayen i d-yenna Ṭaher Ǧaɛut, mi yekker ubaxix i tmurt n Lezzayer. Awal wis sin yesɛan lqima d tameqqrant, i d-yenna di taɣect uɛeṭṭar. Lemḥibba-nsen d asawen, tamusni-nsen d aɣilif. U deg wawal-agi, ur t-id-yenni ara ɣef uɛdaw. Yenna-t-id ɣef watmaten-is i yesɛan ṭṭejra, ilaq ad ruḥen ad tt-id-ssekren, ad tt-sseḥlun. Ilaq ad ruḥen ad kksen lhemm ɣef udrar, ɣef ugdud-nsen, ɣef tmurt-nsen, ad kksen lbaṭel. Di 78, cfiɣ-d aɣbel yellan di Lezzayer gar lḥukuma d wegdud. Lɣaci akk akka i t-walan. Yella le FLN, tella lḥukuma, yella wegdud. Akka akk i nettwali. Ass-agi, mačči d kan yekker uhetwir di Lezzayer de manière générale, mais gar Leqbayel bedda-d. Ur d-heddreɣ ara gar Leqbayel d wiyiḍ. Gar Leqbayel bedda-d yekker uhetwir. Ur bɣiɣ ara ad fkeɣ lemtul. Ur bɣiɣ ara ad smentgeɣ times. Aytma Mengellat rqiq, nekk rqiqeɣ kifkif. U nekk awufan a Rebbi ayen ara d-iniɣ, d ayen yessemlalen lɣaci. Meɛna dagi Ayt Mengellat ur d-ihedder ara ɣef les extrémistes, les extrémistes toutes les sociétés sɛant. Leqbayel sɛan les extrémistes, mačči d aɣbel. Il faut les combattre politiquement s wawal, mais ulac di ddunit lɛebd qui n'a pas d'extrémistes. La Norvège, le pays du consensus par excellence. Yekker-d wergaz yesmeḥsis aṭas les philosophes n Fransa, yenɣa dans le Parti socialiste ayen i yenɣa. Ur d-heddreɣ ara ɣef yigad tewwet ddunit, fi yewwet lbaṭel, yenɣa-ten lbaṭel. Di tmurt ur zmiren ad dawin msakit. Di tmurt mačči d kan d iberraniyen, uɣalen d aklan di tmurt-nsen. Ad d-inin ayen sen-ihwan, ɛla xaṭer iɛedda fell-asen lbaṭel aṭas. Meɛna mi ara tafeḍ lɛebd aqbayli, mačči d kan ur yeɛdib ara, yesɛa, ama di tmurt i yella, ama di berra, u yeɣra, yesɛa tamusni. Llan kra deg-sen, ad s-tiniḍ d Sidna Musa n Leqbayel, ad ten-yawi vers la terre promise. Akka i ḥesben iman-nsen. U nitni mačči d kan xelqen-d aɣbel gar Leqbayel d wiyiḍ, neɣ ttcemmiten-ten auprès des associations de défense des droits de l'homme neɣ lḥaǧa, lameɛna xelqen-d iɣeblan imeqqranen, lukan awal-nsen ad iɛeddi, ad ɣlin idammen gar Leqbayel. Gar Leqbayel bedda-d ad ɣlin idammen. D leḥwayeǧ iweɛren. Ur bɣiɣ ara ad kemmleɣ awal ɣef wayagi. Ayen zemreɣ ad d-iniɣ, lliɣ di Lezzayer, dans les années 70, d amecṭuḥ, un adolescent. Wallahi ma ugadeɣ wala lḥukuma wala la sécurité militaire. Ar llan yeḥbaben i yi-ssnen ar d-cehden. Ar ass-agi ar ugadeɣ kra n Leqbayel. Zemren ad k-cemmten, zemren ad k-wten, neɣ ɣas ur d-hdiren ara, ad k-kerhen, ɣas ur d-hdiren ara akk, ad k-qadren, ad k-ǧǧen, zemren ad k-kerhen. D lɛibad am kečč. Lemḥibba-nsen d asawen, tamusni-nsen d aɣilif. Ur bɣiɣ ara ad hedreɣ ɣef wayagi, hedreɣ-d ɛla xaṭer bac ad sqedceɣ ɣef tmusni n Ayt Mangellat, d ayagi. Uma yal yiwen abrid d-yewwi di, l'histoire jugera. Chacun assumera ses actes. Hedreɣ-d ɣef wayagi bac ad d-sfehmeɣ awal i d-yenna Ayt Mangellat. Lemḥibba-nsen d asawen, tamusni-nsen d aɣilif. Ayt Mangellat yettwalin sdaxel, i ɣ-d-yennan di 78, yettcar-d ɣef wayen ara yeḍrun i ɣer newweḍ ass-agi ɣer ɣur-s. Ur ilaq ara ad yeqḍeɛ ḥedd layas. Ɣas ass-agi kfan yigad yettwalin s wul, yigad yettwalin s daxel, mi ara t-id-ifekker yiwen, d aṭas. Yella. Imi ahat ad d-ilal, tamurt-agi, akal-agi, yefka-d igad yettwalin s wul. U yerna tafat-agi n wul, ur tt-ḥwaǧen ara lɣaci deg yiṭij. Mačči deg yiṭij i teḥwaǧeḍ tafat. Teḥwaǧeḍ-tt di ṭṭlam tafat. Ad tt-id-nesmekti, Di lweqt i yuɛer lḥal bac tafat ad tili. Yal iɣeblan la sɛan tifrat. Ncallah ad qwun Izzayriyen, Leqbayliyen yellan am Ayt Mangellat, am Ccix Muḥend Ulḥusin, am wiyiḍ yettwalin s wul, yettawin awal yelhan, i t-iferrun. Ulac aɣbel ur nesɛi ara tifrat, ar ass nniḍen, ncallah.